Kemesa, kemesa, kemesa niebu, kise zali chepie, kisheto, no go kejo keju, yengu kemesheu, seko kesepo, chekeja uso. Kemesa, kemesa, kemesa niebu, kemesa kopete, reshoto yaso, cherubim seraphim, tun reshobaya, chachi toketo uno. Kemesa, kemesa, kemesa niebu, kepumami kevingu motoyari, noe viloso. No he crescido yakeja uso. Kemesa, kemesa, kemesa niebu, tiki chenie nun patoko nzatseto. Nogo kejo keju, yemu kemesheu, seko kesepo, chekeja uso. Butiki vi haungu ke lela teritonu ke tejebe uke penyo fatsiya. Siro Krista zano kinise ukresar mi pette ke lushia. Uko peteri uko ke lhunu me hosuliro ha ukini tho mum ha ke vitho biene preya. Sala uko eti sonhe ha ke tsunu nuvom ha ke jagata ke tsia. Ufeni utsutaro tso uke tsatsa mori kidi bu chudu mutsul hosi idi ha ke krike tsakata meya. Deri butike kraza uko suko letsi zoyamo. Pitsu shirin hichu shirin ha ke daya. Mum hake simi buketse temie kunyebo manye jikatayasi. Kidiu Solomon ri hake taketse zayi hau pemedi hasidi leshinu. We disonhe ukil hunum hake dali morge shoke kraseo ko tahrosha. Kidiu Solomon ne hasidi Proverbs nyesepusa. Mo uko hasidi leshinu provoliro Solomon hasidi ke krangulido. Hasidi leshunu teme ke lhuzorli mo uke penyo fa ke pelenu betsu do morge sho ke petadi go tubido. Sashe Timothy uke lhunu tse mo se sizia ke jago bu pekra ke shengulia. Salati uko hake taketsa zaye hau pemadi hasidi kerkinye me fa die no novo me fa tinye hakinu Solomon hasidi kropo ke pulena. Ketole sunu me hosuliro ke penyo fe timi tsike sigi ukubum haket dali kivi ha probie uguts persa salam haket daketsa hau timi lame yese deritie no mo akelhuno haket daketsa hau kidebu me yebaga no mo akelhuno haket daketsa hau kidebu me yebaga ugoti sonhe kimhidi ugokelhuno haket dayaga Uko menyo dim hakatayamo kevavuo mori me hudim hakatawayaga. We ukilhuno menyo sedi haki hubri katale morosho. Salatye uko keze ukilhuno hatsadi katale morokesho se kipushna. Teria toliro urhe tsakatale. Choose to work hard. Hasidi kerkinye mefa diemo mefa tinino idi tubeja.
Kesirhimie hakakadio, deri kemetsumie geye chibim hachidio. Such a verse me fatinye. Kemetsumie potshigiri chayamo, deri kesirhimie gini gevinguliasi. Potsae, kesirhimie gejatsidi mekakadio, deri kemetsumie mibubu geye chibim hachidio. Kemetsumierim hatsiazo, deri ukometsılano hatsigesu, telakazotziamo. Deri kesirhimie, sedegesu, telakazo, tegechisidi, telanu buyavilia. Musolomonem hasidie soru nunu tetanu buketza. Hatsukemetsu buvon hetzogoreli me hodi hasili nuidibu. Gekrilamona, hetzogoe ukoke femie, ukoke jamie, mori ukoke kaketsumie, bamozo shiri, ukoe diletigi, boza keselia, muli yetigi, boza ginguliasi. Hetzo tori burhetsi yaliro, ukokitibu ukohetsu moroshuga. Temiozo zla, umetsubu nidayazo. Muchitiu nume hosilero, lockdown hao ugomike krabibie lazy sewadaje. Deri ugopeteri ugometsu hao mhokuli vizo. Musu kim hidiga, suso urhetsugesagi nurabizo. Hard work is the antidote to poverty. Ugotie ugorhetsili moliro, ugometsu toke pekase ugokilhunu vorshudio. Salatie ugopeteri urhetselasagi toke dalikhe. Salatie ugopeteri urhetselasagi toke dalikhe. Kekrilamona hatsukemetsae ukilhunu kemejekatzer bisevoriamo. Deri kepenyo faza tengari chuaya. Genyo liro, di kivipu ketsagadalye. Choose to speak kind words. Verse mefa penguno. Tenu kemeje ketsala teje pesudaya. Deri di kevie subu tenu melia asi. Di kevi putsae mieta hita hokesa. Di putu kekrinu nupukesa. Di kevi minutsike mene minutu pelio mumitsuke tefusia. Puti kekratsa unumeye ke baki morim halle modi di putu ke moke karipuwaya. Salawe udipunu menyo selemorosho. Menyo di midi kela keshe nufanuye begidiwaya. Deri di kere minutsuke meye waya. Salawe mejabalevi deri udipunu menyo selemorosho. Bolri efesako die mefa tefunu buketza. Dike shopuribu niti nunu parhye. Deri keren me chepe vile kityo deri bipulie. Dipuke zgi dike vipulie iti ko tarhosha. Dike vie purese, deri dike shoe purese idipuya. Muchiti unu me hoselero social media no temi goe dike shutubi honi hotsu honi hokenga itsuke kranguba. Deri tie krista metsuketsa, uko menu no dike shumudi, dike vipubi honi ho tarho honi hotsuke tefushike. Udipue puke konitse, sala uko peteri disonye dike vipuketsase uko zotsalashike. Matsa se ulyoro, menyo di uzimike dalye. Choose your friends wisely. Verse mefa surundo. English nu potsametsuko, sla English nu prachudo. The righteous choose their friends wisely, but the way of the wicked leads them astray. Potsae kimye tomie bozemie menyo di kataya. Deri kretoke shumie morikel hezumie uzegerz chanovo wayasi. Getole shunu bugetza. Kretoke toe sheze ziregi ke penyoko idibu. Sashe, kretoke vimie mekejo vasidi kretopel hulia. Deri kretoke shumie gigi besisidi kretochukhoyasi. Ukroto mori uzdemiha we timikim hesiketsa tasya. Salawe Krista dizenu duya ketsimize kekrotole morosho. Kekrilamona vikomo meze krotoketse uzuki vigo pipishoya. Ukreto ke vikata keligino kimetoke lubo lushelia. Kresar mi tsugeza uzimiha ukolame yesse. Salate ukopeteri menyodi ukozimiketa prelalike. Menyodi ukreto ke vikata ketsurbimo. Deri tie Krista metsuketsa ugori mi kreto kivi bochusidi mi buri ugo ginu Krista silike. Matsa di uliro kimye toke lushuke toke dalie. Choose to live a righteous life. Gidi pula kimye toke lushumoroshuga. Gekrila mona kimye tochanu gerhiba
mucha sunu ke sheze idi verse me fa ta nungule ke thole shunu bukeze ke me thomi chae ji kruibaya mu ke me thomi e jakra ke vinguli do deri ke kerjimie chae dizigim he zibui mu ke shezo si Jesus Christa e ogobu Jehovah mhozuno ke me thomi bochele ki dola ogo petela cruz tu shesa sala ki me thoki lu hao Christa me la me yesse ke penyo fe me thozo mu we Jesus Christa libi o viechele daliro mi peteri ke me thoki lu bol lushele morosho mu ke me thoki lu bol lushike to e we tisonye magata ke tsigi passe Jehovah me ke me thomi ki baya mu punye suko ferin na baya sala ogo peteri tie ke me thoki lu bol lulashike to ke dalekhe o hetsugetza diki vipugetza o kreto ke vigetaketza mori ke me thoke lu hako ham haka samode o goe o gon hichunu no o krenyo go mu o ke pathami goe o go bu hako ke dale mor ke shose go pathavor der buti ke kratza hako lepe sumodi o go ke lunum haketa ke kruwaya thie o go haketa ke za dier bi ke pule der o go ke lunum me hoslira chirim haketa ke ke kraba Mova pununo ogel huno hakivi betega taliamo. Deri menu di haket sakata ke shigino. Sede chidi ogel huno hakesha keta menulia. Gilhu givi mukimi topol shigedoe. Menu di hakata kilikinur piso. Mu ogel huno menu di hakata legidosa ke penyo fadizinu to ke shiginur piso. Kidio Solomon gelhunu me hoseliro Jehovah e pukidi pupinesi bubu chalinu edibu mu Solomon ne haki huburi chaliviba he had the choice Solomon ne hasi mu kesi kelecha mu Jehovah e pochake so bunile sidi hasi mu kesi keleri bimona tetse tehru mu kisigini biboza Solomon ne haki sitho mu kidiki vibochvor Boe bumesino burhetsa mu Jehovah pokruhisudi bubukidir vietchepesali. Sir bigemo Solomon budi bugonozo shere menyodi bumhasigo semeta hitarover. Neri bugel hugenyo zame hosete boe bokimie mu bozemigo ketakekrua. Sidi ke penyo fadizinu lushele mode. Solomon Jehovah de kakeshigo mu bozogo tsezele moketala Jehovah Solomon ki dichupra. Mugo Solomon ki huginu sikelie we Jehovah de zenutu mu pomhozunum hapotu ketaliliro ke penyo fajapi utsya. Deri we ogel hunu hapotu ke moketawaliro Jehovah ni ke mochuaya sidi ke peka ogel hunu vordaya. Kidio Solomon hakesi tomibo Deri puri bukil hunum haketa kekrua. Mu ugo peteri ugo kil hunum haketa kekrua yazo. Deri timi kil hunum ha uki ni tobosa ugo ke huki puri kil huka sabo lulashakedo ketalia. We can always choose to change life. We tiem haketa keshigo sudu ugil hukim hitoshi keza tashiya. Salat hie we menyodi ugil hunum haketa liliro Krista mikil huki vibo lushile zodua. Telano haketa ketza hau no mu ajinu ba slau go peteri thie menyodi ugo kilhunum haketa la shike The choice is always ours so let us all choose wisely ke penyo fubu jabe kerne me go petetsa skeliutsa